Ҩышықәса еибжаки раԥхьа Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа ахақәиҭра ашҭа азааигәара иҟоу апарк аиҭашьақәыргылара нап адыркит. Уиижьҭеи иарҭо ахылаԥшреи алҵшәаны иара ахаҿра есааира аҽаԥсахуеит. Амҩахәасҭақәа рҿы ҿыц аплитақәа рышьҭаҵара, апарк арлашагақәа рыла еиқәыршәара, аҵиаақәа реиҭаҳара уҳәа имаҷым иҟаҵоу. Убарҭ аусқәа ирыцҵо ааигәа апарк ахәҭак аҿы ихыркәшан аплитақәеи абордиурқәеи рышьҭаҵара. Буквально несколько дней, как завершились уже новые строительные работы по укладке плитки, приблизительно 550 квадратных метров, а также 150 метров новых бордюров. Общая стоимость работ составила 572 тысячи рублей. За последнее время в торгово-промышленную палату стали поступать звонки от наших горожан с благодарностью за проделанную работу, за ту благотворительную акцию, которую мы проводим. Ахақәиҭра апарк аиҭашьақәыргылара хықәкыс ишьҭыхны еиқәыршәаз апроект анагӡаразы Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аԥшьгарала иаԥҵан Ахақәиҭра апарк захьӡу агәыҳалалратә фонд. Уи адгылара арҭоит еиуеиԥшым еиҿкаарақәеи анаплакқәеи ауааԥсыреи. Дара зегьы иҟарҵо ацхыраара иабзоураны шьаҿа-шьаҿала апарк аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. По расчётам специалистов, на благоустройство парка требуется практически 15 миллионов рублей. За 2,5 года мы проделали немаленькую работу. Конечно же, собственными силами торгово-промышленная палата не может реализовать такой проект за один год, на это понадобится время. Но мы надеемся, что с помощью предпринимателей, ну и также за счёт своих собственных средств мы сможем в ближайшее время, в ближайшие годы сделать парк достойным. Ахақәиҭра апарк арԥшӡара иадҳәалоу аусурақәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.